Boum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Partagez le direct. Rambe ezidjo kana maana, Mnyezi Mungu adjaaliye zi change. Si wanadamu ridolwa ya ukaya, horindana nayi yo tsi ndjema. Ridjuwe ye fasiri ya uona haya. Haukaya ridiwaze fasiri ya uona haya. Ngamina ndrongoo ndraru, hwenda nne, ngamdjo zamba kadija wandru wandiso ndjia ha windji. Eya mwando, kiswa yafanyishiwa mdrumme, yarenge emdrumshe, aliye mwananya he mdrumshe. Yamfanya kiswa, yapvo ngamdjo kaya erreur ngiyo yahe mdrumme ne mwanamshe uwo ho accepter. Niridi nilaumu ye mdrumshe wahe mwanamme uwo. Niwonese na ndrongoo hama ndizo zidjiriyo hunu Farantsa, haswa Marseille. Eya pvili, ridje rilaumu mbapvi ye ma belle-mère ba kwatsuziya umenya. Eya raru, mwanamme Mkomori, yalola mdrumshe Mmaore, yaenshi nde naye, wazaya wana watimizi watsanu. Emdrumshe uwo hatsoka djuma wona taabu, finalement hasi Komori hende halola. Hwenda yalole eyaka upare mdrumshe yamnike twalaka, nde mdzadze wahe mwanamme. Subhanallah. Izo ngaridjo dja djeri zambe. Ngaridjo uzamba. Zi change. Ye mdzadze wahe mwanamme, ndiye yapare mdrumshe wahe mwanahe, yamnika maesha, hampara hamnika twalaka. Est-ce que zo ukiri harumwa usilamu? Zeka zikiri. Pourquoi razihalalisha? Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu narinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu yarinike taufik. Ride udjuwa ukaya déjà ritandiya. Ngarilawao harumwa usilamu. Hasibabu faida za dunia. Hunu ridja. Djeri pvire haurendana ndjema. Wa alaikum salamu Aliyani. Zala Munguni. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Ngaridjo rambi owendji wandjiye hikima, waelewe uka yo tsi ndjema. Na mdjipvi wa mueme, raha djaka Mnyezi Mungu hanitamani. Hauka si wanadamu, kapvatsi mdzima. Merci beaucoup, Rashidi, ba ngamfikiri ukaya tsikantsi pvanu leo ndjenda hazini, wewe unangalia ungawe hazini. Essayez de parler pour que je te bloque. Halafu katsi ubloque wakati yo kuna uparo djona. Ok? Essayez de parler un petit mot, je vais te bloquer. N'importe quoi. Ko mdru hama ndo yu wandru watsongorongoa na shwatu warenda nayi. Utsaha ze faida nafsiya. Udo angalia ze famiyi zahao. Wadiwaze ze ndjema warendwa no wandru washe hao. Wadiwaze ze ndjema warendwa no wandru ikao. Ça se pourrait ka ngwao harumwa ze ntsi zinu. Wabali ya fikira za kisafarini. Wadje wadorenda wanashe wa wandru nayi. Wadiwaze ya ukaya sha tsonga walo wandru ndo wanashe wahatru. Sha tsonga walo wandru ndo wanashe wa Maore. Sha tsonga walo wandru ndo wanashe ikao ngwawanikao situation. Ntsina hu bloquer maintenant. J'attends que tu dis un petit mot. Ngamdjo hu bloquer. Parce que ngamdjo kwa wanadamu ngwao wendji harumwa entsi ya Farantsa. Ngwafanyao direct za kipolitiki. Na makalima tsuna tamradi, na udezana, na utsulana ze nguo. Ça, c'est pas à moi. Izo mi tsizidji. Sheka ngamdjo pvanu mwambieni ze kweli mshandje. Be nde mana Mnyezi Mungu yarisasanya. Ritsona ndrongo zatru rizifanyao. Ritsona hata maesha yaendao. Yentsi hatru ndo harumwa problème. Halafu ka ngaona ndrongo za hwambe ndambiye walo marate. Walo harumwa ze direct zitsona tamana. Walo djuma upvulana sheo, na upva wandru sheo. Na udezana. Sha ngatsudja harumwa bien verte parce que mndru hama ndawe, ça se pourrait que mndru mshe nguyenshi harumwa taabu na souffrance, na wo haunika maesha. Hauka we tsi mndru, kamuamini ka we blédard hama ndami. Ose de parler un petit mot, je vais te bloquer. Tsidji Rachidi, Rachidi, tais-toi. Wanadamu wanga walo hunu manga, wenga we pvanu ngamrongoa tela, je te vois, tu me vois. Ntsina ndrongo, ndjuhene de hazini yewe wa unia wandzihao. Ngawe ndahu, ngawe hazini ngoro mwezi sahani, hau ngo pvuweneji, hukantsi ngo nsuive, c'est ça. Hukantsi ngo nsuive. Je te laisse même un petit peu. Ngamhurontsi wambe mna kalima mtiti. Nihubloquer. Parce que ngamdjo kaya, ngasi en liberté, sontsi pia. Hayini mndru yambe ezilo horoni ha. Yambe zendo nayi. Ngarizambao, ngamtukiwao. Ba kamdjaparo hundra mwanadamu ya subuti, ya mwambiya ni zembi mzirendao. Ngamzambo mdjiya, nyiwadezaro. Hauka mdjende ya ukaya, le tumo lahanyu de urenda wandru nayi, mwende mwawaho ha nduzanyu, mduwaze ya ukaya Mnyezi Mungu, kadoho molipva. Ngamziyo tsuhule hamna hindru mtiti. Parce que je peux pas te bloquer maintenant. Watukufu, ngamina mada ndraru nandze ndje nizambe pvanu. Ikao il faut zi changer. Ba hayini mndru ikao yatsuyenshi capitale, yatsukao yenshi harumwa mdji, yatsubaki ho mabangweni, yatsuka de no ushababi we uka mndru wa dingoni. Mimi hayini mahala niko ukaya piya muko mabangweni. Muko mabangweni, halafu muka chef. Mi tsirantsi mndru anitrendeya. Mi hwamba. Mi urongowa. Hauka mi shababi. Sha ngamdjo mndru wandru hama ndanyi. Ikao ngamdjo ko midjini hanyu. Kamdjaka mabangweni. Kamna ukana ula ubinadamu. Shabatani. Ngamdjo harumwa e sujet yani hatsi pvanu. Karibu shamandi lo tsidje latsa mndru wakati. Wakomori watukufu. Ye mada ya mwando ndjoka uyamba pvanu. Ngamrongozo mwanamme tsoyi. Ikao hafanya kiswa na itrendwa shidziro. Ho usoni mwa ye mdrumshe wahe mwananya. Yawe mdrumshe wahe mwananya uwo ntsumba nafasi. Hauka yeye yanipara, yaneleza, djeli kabu yaneleza. Tsimlaumu, tsimrongoza makalima shu binadamu, tsimrongoza makalima ya shidini, ya umweleza ya ukaya. Pourquoi waka u accepter ze ndrongo zinu uzifanye? Wo nde mwanamshe yakubali. Sha wo udziro ngo dahu. O udziro ngo wa harumwa mdrume mwanamme. Ikao nde yafanya she itrendwa. Nandzo nimwambiye. Ne mdrumshe wahe. Haukaya, harumwa ezadjiri zontsi piya. Harumwa ezadjiri zontsi piya. We mdrumshe uka complice. Emana ramba uka complice hindri. Ndapvo ke mwananyaho hado hambiya. Ezadjiri hindri bo Wakomori. Ngamsubutu nimwambiyeni raha nidjadja harumwa e hadisi ikao ndo yafanyishiha. Yinu, nimwambiyeni ka ngapvo wababa harumwa entsi inu. Wamitso wana hawo. Waridi wamitsa owandru ani. Wamitso wana hawo, na pvala ngwado na wandru washe hawo. Ngapvo wandru ikao, warengo wana hawo, bayi ketsi ndo wana wawazaya, ndo wana he wandru washe hawo, wawamete, wawamitsa, waridi wamitsa wandru washe. Ba ngapvo mndru yamitse mdrumshe wahe ne mwana, ye mndru hatowa. Ola mdzadze hatowe mwana, ho dahoni, hambeha safarini, yeye habaki ndaye ne mdrume, ye mdrume hama ndo mdru mhantsi. Izo ndrongo zidjiri harumwa entsi ya Farantsa. Izo ndrongo zidjiri harumwa entsi ya Farantsa. Ikao zifanyishiha Marseille pvanu. Ngamdjo zamba. Raha nidjadja harumwa izo nandzo nambe. Zifanyishiha Farantsa pvanu. Za mdrume. Yamitsaye mwa mdrumshe wahe mwanahe. Haukaya mdrumshe wa mwana mdru. Nde mwanahe mwananyaho. Ye mwanahe mwananyaho, wamberjo haho, yeke mdrume waho harenge hamlala naye, hammitsa, pvala halala ne mwana haho, hauka ola nde mwanahe mwananyaho. Sha humtowa, ho dahoni, hubakisha ne mdrume. Halafu nyo waili, hayini mdru hamira, Mira mwezi mdzima. Hata mzaya. Nyi waili. Izo bo mdrumshe kudjaona ukaya we tsi mdrume. Ba ike nde mwana, wo tsi mwana, isho shetwani. Isho shetwani. Sha hata mdrume, we kedjaka ubidi mkele ntsizi. Na we ngawe ndo naye. Harumwa mdji unu. Ngamuyeshiyo. Kapvatsi udjo paro djo zidjuwa. Wakati kao, kapvatsi mdru djo zidjuwa. Ndjo mvumbuwani. Yapvo tsika usa ukazo ndrongo zidjiriyo. Ngamdjo harumwa eke swafanyishiha. Woyi mwanamshe. Ulo ne mdrume wahe. E mdrume wahe woyi. Ye kiswa inu ikala wawifanya. Ba hata udziro, ndo ukaya izo yazifanya leo. Woyi nde mwananya he mdrumshe wahe. Mwanamshe wahe. Ndjanika ye mwanamshe haki. Hauka ye mwanamshe wakati yanipara neleze hadisi tsimlaumu. Sababu pourquoi wakau accepte ulale ndo ne mdrume wahe mwananyaho. Sha haneleza. Heli yaneleza dje, hamba ndjazandza. Haukaya ye mdrume wahe mwanama. Haparo zifanyia mdru ya berger waho dahoni. She mdru ya berger waho kadja kubali. Hamdungiya hata finalement pvo yaharaya. Hambie mdrumshe wahe yatowe ola ho dahoni. Hatowe e motro wa mberger na mwanamshe wa mberger. Sha woyi mana yakubali hindri, tout ça pourquoi t'as accepté? Ye mdrume wahe mwananyaho yalale nawe hata yahumitse. Hanambia ukaya Thuram tsipare mwanama, tsimwambia, ke mdrume wahangu nguntabisho, e mdrume wahangu ngunisuive, e mdrume wahangu ngunambio djau. Katsina ndrongo natswambie mwanama. E mwanama kadja paro fanya réaction. Thuram, je sais pas, ntsudjuwa hama mdru yanibaliya mizi. Sha ntsina ukubali ka ubeliwa mizi. Iyo mbapvi ntsina ukubali. Ngawe na erreur. Haukaya hahudungu, hahudungu, hambie mwananyaho. Ukaya ye mdrume wahe mwananyaho nguhu déranger. Ye mdrume wahe nguhutabisho, nguhusuive, nguhuzingaro, ngwandzo yalale nawe. Hudjihundru hambie mwananyaho hata kadjaelewa. Ikaubidi mwananyaho we mdrumshe wambilwa, utowe mdrume woho dahoni. She mdrume waho ye paha, wo kuziwono. Ye nyushuza, wo kuziwono. Ye shetwani, wo kuziwono. Yo nuhusi, wo kuziwono. Idja hamitse mwananyaho. Hanipare mwanamshe hamba Thuram, désolé. Tsihupara sha ngamdjo ka inu aibu yanieleya, inu aibu yaliheleya. Iza djili hindri. Hamba tsi kada mi ne mwanama. Ushahidi ngamdjo subuti nuhambie mpare. Umuzise. E mdrume wahe haina wakati haka udo ntabisha ba ike nge yapvo yo udjuwa hafanya mafitsi e mdrumshe haka welewa. Sha katsudjuwa. Ze miracle za ho wandru waume zinu walo nizo wamonesao ni nyi wanawashe, mtsoyelewa ke mwanamme we inu nuhusi ketsubidi yabaki ho dahoni. E mwanamme we inu tsi, we tsi mdrume. Katsuyelewa wanu ngwamonesao ni miracle hindri. Unu ndo mtsondzo ndro, undo mkomeyo. Ba hata na hutsondze ndro hata, ya hukomeyo ndro hata, ya hufanya ndro hata. Sha eka mdru handjia harumwa le daho, mdru mdunga, ba iyo nuhusi. Mdru wandzo yalale nde na le daho kamili, wo tsi mdrume. Hanambia idja, hado ndunga, hado ndéranger, tsambie mwanama. Wo nde mwanama mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Tsimweleza, tsimweleza, Thuram, c'est vrai. Tsi nde hata tsishindiha tsifanya ze ndrongo. Sababu pourquoi waka ushindiha? Sababu ndo watsuwana ne roho yaho. Hamba bwe Thuram, ntsudjuwa sababu ze ndrongo tsika uziharaya à chaque fois. Ye erreur ifanyishiha. Sha wo udziro hindri bo Thuram mana naka hupara. Ye mana nahupara, ndo ukaya yeye, ha décidé ngwandzo yansise Komori. Hamba ngudjo nipuliya polisi. Tsimwambia ukaya kamakini ba kana uparo ushinda usise Komori. C'est pas possible. Tsimwambia kamakini ba kana ushinda usise Komori. Sha ndo djuwa ya ukaya yo aibu. Ya mkele ntsiza ne famille. Wakati ka ngudjo ka uzaya mwana. Ye mwana wo ngudjo ka ubalale dzina lahe mdrume wahe mwananyaho. O upeu nda u. O upeu ola mdrumshe wakati yadjuwa kadjazidjuwa comme ça. Yakaunda pveha ufitina nde mdrume. E mdrume yapveha ufitina dje. Eda pviye mdrumshe wahe ya ukaya. En tout cas mwananyaho nalawo dahoni hunu. Ba nguntabisho. Olewa, ze lera yadjao ne makati yaroha, na pvane mana yako uhomo djo dahoni. Yo handza yadjo dahoni yeke mwananyange yapvo. Yo nde mana yako muhudja. Ola mdrume handjiya ngoma. Ngutsongo dunga. Ola mdrumshe wahe mwananya. Pvo yandzo, yamprofite, yende hata yahundre shwabaha, yamkantsi, yende hata yammitsa. Hende hata djihundru zio hamba ukaya nge bidiyo, ukaya ngudungo ho muhudja. Pvala zila katsumwambiya ka ngu ho muhudja ha ngoma, no. Pvala ndapvo yamwambiya yatowa ukaya, yamwambiya yatowa, yamwambiya ukaya ntsina ulawa daraki. Ya imbu ngedjo ulieleya sha ntsina ulawa daraki. Ntsina hwenda natowa. Finalement haka ubaki ho hata ngeyo djatar. Eka hadjatar yo udja hama ngele. Ngumbabushiyo na wala ngumbabushiyo ha zindrwadjina. Katsumbabushiya tant que mwana mdahoni. Katsumbabushiya tant que weyi mdru ikao, mdrumshe wahe mwanama. Sha ngumbabushiyo tant que mdru wahe, ye umrenga, ye umbalila ze ndziya. Subhanallah. Ndrongoo hama nda zinu namnadje Mnyezi Mngu yatsidjo riadhibishe ntsi yahatru. Namnadje Mnyezi Mngu yatsidjo ripvinise si wa Komori. Finalement, biye mdrumshe wahe kamtowe. Ola mdrumshe kadjaelewa. Hamwambiye mdrume, mi ntsuhelewa. Hu insiste ntowe mwanama ho dahoni. Pourquoi wandzo nimtowe? Non, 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 ngudungo ho muhudja. E mwananya mwambiye, e mdrumshe mwambiye mwananya ka utsido ho muhudja. Rangu lo do bako de unambiya, j'ai pas envie, ngamwandzo ruhende za. Ola mdrumshe, hambiye mdrume, nambiye mwana ndzadze ola pvanu. Na pvanu hudiwaza we mdrumshe ke mwananyaho hado hambiya ukaya sabu e mdrume wahangu ntabisho, e mdrume wahangu nikomeyo, e mdrume wahangu nimettre en souffrance, e mdrume wahangu nibaloze ndziya. Hado hambiya zo rangu hale. Finalement, hu insiste hamba ngwandzo udjuwe e mwana yandzo yazalwa pvanu. Pourquoi wandzo ntowe mwanama ho dahoni? Subhanallah. Huyikuziya zindru nzaho wallah. Lo. Halafu ola mdrumshe, ha insiste. Hamwambiya mwandzo ndjo mwana ndzadze ola pvanu. Finalement, ola katsunga raisonnement, mtsungu wandza yarohe, ba ngudungo ho muhudja. Ika obligatoire ye mwanamshe yambiye mwananya. Hamwambiya vaut mieux nambe réalité, utsidjo, eka ngo mane de ne mdrume waho mane, eka ngo ntowe untowe, sha ngamwambe ze kweli. Wakati le mdrume hazigamanyi, hamba ezi nkweli wandzo hindru wandzo uzambe. Hamba hudiwaza we mwanama ya ukaya, tsuhamba ke mdrume wahangu ntabisho. Yeka huroha, yo undérange. Yeka ngawe pvanu, yo undérange. Yo una, yani, yo untabisha. Tsidja hata tsisubuti tsuhambiya we mwanama ukaya. Sabu ye mdrume waho, katsulawa unzingara, katsulawa unikomeya, katsulawa untabisha. Tsihweleza plusieurs fois, ngweshele hamba, winga mweshele. Est-ce que pvo naparo hambiya, uparo hambiya mdrume waho kudja paro, ba ndja paro hambiya. Tsili tsina tsidja tsuhambiya ukaya we usiku waroha, ye mdrume waho hanzingara za nvu. Hamba wi hunambiya. Ye hufanya, hudi, huzirantsi. Ba hapvasa rizamba we mdrume waho hanimitsa. C'est vrai, c'est honte. Izo kweli, yo urisa. Yo tsi ndjema. Sha hamwambiya. Hamwambiya hanimitsa. Ne mwanamshe haneleza ba tiramu. Tsiparo lolwa Komori, tsifanya ndola ya 4 à 5 ans, ndja paro renga grossesse. Ye mdrume waye hantabisha, hantabisha, tsi réclamer devant mon frère, e mwanama. E mwanama kadjazi aimer. E mwanama kadjazi rongowa. E mwanama kadjazi réclamer. Yende hata ntsidjuru tsifanye erreur nda mi ne mdrume. Sha ngamina mna mwana mdjo nda namtowe. Ntsina utowa. Wakati la wareme débat pvale mdrumshe hamba dje, hamba oui, pvanu nilio pvanu ngami mziro. Na mi hudjuwa ngo ukaya ndjakandza nihutole mdrume waho. Non, je voulais pas. Parce que je t'ai averti, je t'ai averti. Hanishindi, hauka kadjaka unipva nafasi. Yeli yakamtabisha, yakaundéranger. Tsidjihundru tsende hata tsidja wami, tsikauhambiya hayina wakati. Tsikauhapprocher wo mwanama, kudjaka uziwona, kazo urisa, kazidjaka hutabisha, sha udjihundru ka hukauzi ignorer. Ngamuhambiyo raha le mdrume waho, ngu approcher yahandza untowe ho dahoni. Finalement, tsikautsaha ndziya zahandza nilawe. Hauka tsikaona uka ngazirisao. Ntsupve motro woyi haki, bo Wakomori. Ntsupve mwanamshe woyi haki. She mwanamme nduwo nimwapprocher wo haku, nimrapprocher wo haku ka yetsi mwanadamu. Yetsi mwanadamu yo nuhusi. Haukaya hazifanya. Hosoni mna mwanamshe ikao yakaya bergeau daoni iho. She mna mwanamshe bergeau wakadja paro kubali. Haka uhara yakaba no, rantsi cinéma. Ba ntsina udja ni bergeau pvanu keda mi nawe, ngaone mdrume waho yapvo, emdrumshe waho yapvo, wandze dje unirenge. Pvanu ngone problème hindri. Finalement, motro ola haka uréclamer haku, hatolwa daoni hende zahe. Ola mdrumshe hadona ma ila bêtise. Ye mwananya hadja dja mwambia ukaya, mdrume wahangu ntabisho, emdrume wahangu ntabisho. Kadja shinda yandja hikima ya ukaya, pvale mdrume wahe woyi, linuka liboshi, inde twabia yahe. Finalement, eza djiri hindri. Wabaki hata ntswa pvili kadja mtowe masihu, hamwambie mwananya ukaya il faut use Komori. Ye mwananya mwambia namnadje ndjoka usa zangu Komori. Hamba kuna ubaki Farantsa uzaye, e mwana haho djado parwa ndene mdrume wahangu. Ye motro ola hamba ukaya ntsina besoin mwana hangu ya parwa ne mdrume waho. Sha ntsina utowa. Olio yahamba ukaya ntsihuone we mwanama, ntsihuone we mdrume. Sha wakati ula hamba ngoso Komori hamba no, tsina usiha. Tsina usiha. Problème idjiri, hamba bahi ngondo watowa, hamba tsina utowa. Tsina utowa. Ola mdrume hamwambia ukaya ye solution, na mwishiye le kaliboshi la mdrume linu. Pvanu heni mdru ulo na hikima karidjabe mwanamshe, emna mwanamshe wo yafanya ndro. E mwanamshe wo tsi ndi yaka ukure après ce mec. C'est ce mec qui courra après d'elle. Yatsongo umwendelea yandze mbe zizo za ndzia. Yandze yamdéranger. Yamtabisha wo. Hambiye mwananya uke mdrume wahangu ntabisho, mdrume wahangu ntabisho. Yende hata kadja shinda hundra solution. Yende hata yemfilia. Kadjakana tashwa. Epvanu ngamwambiye mwanama ke mdrume wahangu ntabisho. E mdrume wahangu ntabisho. Pendant plusieurs mois, pendant plusieurs jours. Jeudi, jeudi. Katsu réclamer. Yende hata hashindiha. Hamba hayi. Bese mno mwanama ngwandzo rike wayili. O udziro ukatsila. O udziro ndele kaliboshi la mwanamme. Pvo yambiye mdrumshe wahe. Ya ukaya naripare polisi. Rambe katsina papier. Ngwadjo msisa Komori. Ya Latwif, pvaho bo mdrumshe, kudjaona yoka weyi tsi mdrume, inu nuhusi. Ibidi utowe mwananyaho ndani, hauka ibidi yawanene roho sha hashindwa. Ibidi utowe mdrume yende zahe. Sha hukubali fikira he mdrume, mpare polisi ili dje irenge mwana hanyu. Ya Latwif, mpare polisi ili dje irenge mwananyaho, yimsise Komori. Ye tsi mdjinga, hadjuha hadjitapiliya. Humwetsi za miadi ya ukaya, ndawe. Wi mwanamshe hapvuwa mwaha. Kamkaradhi nyi wanawashe mwadwelewa mwaratsi ze cinéma. Mwakaradhi bala mbe mwanamshe hapva mwaha. Sha hata mdrume, pvanu ngamwandzo ndro mahanyu. Wadore ngwa nyanyanyi, wawashinde hikima na akili na fikira. Mdru nike ndro mahanyu pvu. Mdru natsinike mdrume pvu, parce que mdrume bidi yelewe ukaya, ngami no wahangu wo mbwiwi, hunu hangu. Ngami ne mdrumshe wahangu, eka ramba mdrumshe wo mbwiwi wa uwala ulo ndani haho. T'as le droit de faire ce que tu veux à chaque fois. Ngauna droit ureme haina dakika. Sha udjira nde ukaya ntswandza niwone. Ye motro hapva mwaha. Na mwishiye ndro. Tsi madrasa tsamba hapva mwaha. Sha na mwelewe. Kadja tsatsaza. Hambiye mwananya ka zebe mdrume wahangu ntabisho. Hadaza. Zebe mdrume wahangu ntabisho. Hadaza. Rantsi hambiye mdrume waho ya zeba ça va pas. Hadaza. E mdrume wahangu tsongo ni déranger ni combien. Hadaza. Ngamfikiri uka hindri. Haya. Shetwani hamshindi, e mdrume ha continuer baada hazingara lagiri. Kangudjo paro djuelewa. Hambiye mdrumshe wahangu hata mdrumshe wahangu katsunambia. Hadjihundru ende hambulia. Haya. Shetwani hamshindi, sha hawana na shetwani zifanyishi. Haya. Kumgwa djali hambia. Hamwambie mwananya, ambie mwananya, mdrume wahangu ntabisho, mdrume wahangu ntabisho, mdrume wahangu ntabisho. Mimi tsiparo ambilwa hadisi ya mwanamshe ikao hanambia ukaya je suis prêt ya udjiuwa. Ya udjiuwa. Ngono wanawashe, ya wanawashe, na mdo tundwa wanawashe wendji, wadjuwa mbe mwanamshe wo haka handza. La plupart yaho ngedjo ndwa kwandwa mahao pia ngwazifanyao. Pia ngwazifanyao. Ndjabe mwanamshe kadjandza, sha ha éviter. Ha éviter. Hambie mwananya mwahe ukaya. Bo maswe mdrume wahangu ntabisho. Pvaho yelewa. Hayi. Yapvo eka kahandza djo idja ya hambio mwandoni. Hambio kada mwando mdrume wahangu nidérange. E mdrume wahangu ntabisho. Ibidi welewe. Undambie, wambie mdru waho. Ha? Wambiye emdrumme waho, kaziya, utabishe mwanashe, emwanama. Emwanashe wangu ba hanambiya, rantsi ba ula nde mwanama. Kuna udjuwa uke ndo na mi ndo draguer mwanama. Ibidi wende wambiye mdrumme kudja mwambiye. Ola mwanamshe hadja harudi hambiya plusieurs fois. Bo ma sœur. Sabu beau-frère wangu ngunitabisho. Kumziya, hudaza. Kumziya, hende hata hashindwa. Mdru amba uka haka handza. Hende hata hakubali. Hayi. Ndjamba zo ndjema. Sha hende hata hakubali. Yapvo emwanadamu wa mwando. Emwanadamu wa mwando yabidi ya approcher wa nde mdrumme yenu husiyo. Sha emdrumme ndambiye mdrumshe. Ibidi rifanye rimsise Komori. Ola mwanamshe hadjishiliya. Ba wapare police. Mwanamshe haruha hende zahe. Finalement wamlancer ultimatum. Ya ukaya il faut wamsise Komori. Tsidja pvanu ndje nimwambiye mwanamshe woyi. Ya ukaya wewe ndo wabidi uone haya. Utowe mdrumme uwe yende zahe. Sha mdjantsi ya ukaya, mdrumme linu paha. Mdrumme paha na hindri. Paha landzo lile mfi latsunikiwa. Paha landzo lihile, lo mdru liuwa. Hau mdru hende halilatsa. Nadhimati ngao hama wewe kutsuyelewe hadisi. Ngao hama kutsuyelewe hadisi. Nikubali nilale na beau-frère wangu. Haharaya, haharaya. Humsagiri, ngo mtabisho. Pourquoi wewe mdrumme waho yatsuziya? Pourquoi tsu approcher mdrumme waho? Pvanu mwanamshe rimlaumu, mi tsi mtransmettre message. Sha tsidjuwa ukaya mdru ya réclamer, ya réclamer, ya réclamer. Pourquoi mtsuona ukaya haharaya? Hambiye mwananya, mwananya katsuzirongowa. Nadhimati tsihwambiya. Ma sœur. Emwananyaho ngunitabisho. Emwananyaho ngunidérange. Emwananyaho ngutsongo na approche. Emwananyaho ngutsongo nikomeya. We mwenyi umwambiye mwana emdrumme waho. Kaziya. Yapvo yo so, yapvo solution. Emwanamshe haka handza. Wandru wa umahanyu wabaki malauni hanyu. Ngwatsongo wandza wadotseya wa umwa berger wo. Ngwatsongo wandza wadotseya wana hanyu. Kwandzo mdru tso mwanika haki. Ye mwanamshe kadjaba kadja pvamwa. Sha ha alerte, ha alerte. Shetwani hamshindi. Ha essayer ya éviter. Shetwani hamshindi. Ye mdrumme wo pvahe ka, ye kadziulani shetwani. Finalement, solution nyi mwiwonao. Ndo hende ya pvwe police, ambiye mdrumshe, na pvwe police dje mrenge msisi. Vous n'êtes pas honte. Vous n'êtes pas honte. Ye mwanamshe nde yakobidi yambiye mdrumme wahe kaziya rantsi, kadjambiye mdrumme wahe. Rangu mwandoni, woyi hashindwa ne roho. Hayi huma approche, hamnike makalima dunia katsukiri, hamwambiya heni za ufanya katsukiri, hadja hwambiya, ale, ambiye mdrumme waho ya rantsi, kudjambiye mdrumme waho, finalement ngudjo ndo amba, he mwanamshe wangu, he mwanama nde yabidi yaelewe, she mdrumme waho nde udo, buzi dume labidi litseye, hayina pvanu lidjo uparisa. Lilo ba, lilo pvondze. Hayi. Hama pvanu tsambe motro wenge na haki, ndjambe mna mwanamshe nge na haki. Sha harongowa rangu mwandoni. Hahwambiya, hahwambiya, mziye, mziye. Basi. Ye shetwani yo yende ipvitsi ajali. Halafu ipvo ndjo nandzo djeni mwambiye mwanamshe woyi. Husa huhantsi ultimatum ya ukaya, ye mwananyaho woyi ngodjo msisa Komori. Tsi garantie mwananyaho tsamba kuna uparo siswa Komori. Iyo mbapvi tsunika garantie. Kuna usiswa ba ngawe mziro motsi. Kuna usiswa ukaya wendji, mdru katsudjuwa usisa mdru bahari dje. Ngawe neza uhudailiya. Ndjamba harende ndro. Sha epvanu ngwandzo mwananyaho msise Komori ubaki nde ne mdrumme. Sise mwananyaho Komori she mdrumme woyi mtondani. Sha hurenge shani ushihantsi. Na pvala harenge mwananyaho hamrende mbi. N'importe quoi. Nadhimati, j'ai pas besoin wambe que je suis pas là, je suis pas là. Jugez. Wonese ukaya ze deux côtés ngizo za pewu. Ye mwanamshe elle a lutté. Hatsaha namna ya utrawa ye ajali inu. Hau alerte we mwananya ukaya mziye mdrumme. Yapvo erreur indji ngiyo ne mwanamshe wo ne mdrumme wahe. Sha zo kamtsandza mwele wandru wa mahanyu warende ha madjinga yandza wado reme wana hanyu. Ngasi harumwa ntsi inu ngarambuwao. Ngamlongoa wandru wa mahanyu mwafini hadara mwabaye matso. Mwafe mwabaza aibu zahao, na ngwa hunu ngwatsu wandza wado tsi wana mwa waberjo malahoni. Wana wendji wa bezo malahoni, harumwa malaho yahanyu. Mwatowa, hasibabu ndo wandru waume wahanyu. Na utsi wandru waume wadjuka umnikani, ani wadjuka umwenisani mahaba na nyandzo. Wakati ka wadjele ko wanadamu wa pewu. Iyo ipvo iyo kamtsodza mwaelewe, kamratiza sinema, baba ngasi hunu, ngarambwao o udziro, udziro harumwa entsi inu, yahu wandru waume walo malahoni, no wababa walo malahoni, no wadjomba walo malahoni, wadjantsi ke hazi zahao, heni mna mwana udjo berger wa wandze wareme. Halafu izo kamtsodza mdru ambilwa, nganyi no makalibo sha wandru waume wahanyu, mwahentsi malahoni, ngwapvo mwaha. Kamtsuonesa wandru waume wahanyu, be hari ngwamfanyao ni ntsudjuwa ngwapvitsao ndawo. Ntsudjuwa ndziya wapvirao hata wamenyani za nkili. Ndesi kwasupvira ndziya, ye ndziya normal. Ngwapvirao hamwa ndziya ndrwadjina wamenye za nkili zahanyu. She kede ndziya normal bidi mwelewe. Ke ndziya normal inu ipviro warizaya. No warizaya wabaki harumwa sitara. Kwadjabaki harumwa aibu. Sha hama ngampvirao harumwa ndziya zindrwadjina za umenyani ze cerveau mdiwazao. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Sha izo ndjo kwandza na be mdjomba woyi. Heka hu continuer dawo ne mdrumshe waho. Hwandze wambete mzade woyi. Ngamuhambiyo, wallahi na Mnyezi Mungu. Owakomori ngwadjo uhudjuwa. Owakomori ngwadjo uhudjuwa ukaya ze deux côtés zipviri nayi. Sha, pvo watowe mwananyaho hotowe mdrume. Hauka wotsi mdrume yo nuhusi. Holewa, towe mdrume yende zahe. Ba wotsi mwanadamu. Pvo mwananyaho yende zahe. Sha kweli ngushangiriyo mwanamme. Mlele mwananyaho mbi. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Ha? Aye mwanamme hapvwa mwaha, ye mdrume waho. Ye nuhusi iyo. Mtowe. Sha kweli mdrume ngwambo narifanya hata rimsisi. Izo ndjo kwandza nwabe CTOS. Wallahi na Mnyezi Mungu. Eka hwapprocher mwananyaho tsena. Lakini aibu pvo ya mleya, ya mdjiyani. Hauka mwananyaho nge mziro sha yo aibu ya. Yo aibu. Yo aibu yaho, yo aibu yahe mdrume. Sha maudu wakomori wadje waishiye wambe ukaya. Pvale mdrume wahe ola hamitsiye mwananyaho. Uka ndrongo wadjo udjuwa. Sûr et certain un jour. Pvale mdrume wahe ola nde yamitsiye mwananya. Epvo yamitsiye mwananya, ye mdrumshe hamfanya. Ashe, ye mwananya ngo pvondze. Sha harenge mdrume hamhantsi. Ngodjo oneha nuhusi, kisirani, nisumbiyani, shetwani, kaliboshi. Nguna ripvwene shari. Subhanallah. Yeka hu oze we mdrume. Nawe mwanamshe. Mrapprocher motro woyi. Huwatabishe, mumtabisha, na mumrentsi afanye vie yahe. Ya enshi harumwa échec. Parce que hamba échec. Yo grossesse échec. Ika mumdéranger. Ngamdjo elewa. Ngamdjo huvumbuwa we mwanamme, nihuvumbuwa we mdrumshe. Yeka humdéranger, humpara humtabisha. Wallahi na Mnyezi Mungu mwenye uniumba, ngamdjo huvumbuwa, natsonipara apvo ngamwambo rangu leo. Ntsuhandza nione message ya umenacer mwananyaho. Ha changer puce, ha changer puce, tu le cherches. Eka tsiono mna message, mumdéranger, ngamdjo heleleya. Ngamdjo dja pvanu nizambe uka mi ntsuri ya mndru, tsotsi Mnyezi Mungu. Daike ngapvanu dja pvanu etse ntsuri ya shababi, nyishumbe tsotsi Mnyezi Mungu. Zibaki he mastehi. He mastehi ngamdjo upvana uka si wandru wa mastehi. Sha ntsina mndru ndjo kaumriya ngamdjo dja pvanu nizambe. Yapvo ngamhambiyo wewe. Ka tranquille dawe ne mdrumshe waho kaliboshi uwo. Ne mdrume kaliboshi. Mretse mwanamshe kaliboshi woyi, yabaki ne grossesse yahe. Haukaya nyontsi piya mzitsaha. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema na mwiso mwema. Yaridjaaliye rike wanadamu wa ukozana ndjema, wanadamu wa ufikiriana ndjema, wanadamu wa weshelea iho ridjoka hwenda. Arrête de m'appeler. Ne m'appelle pas. Ngamwone hadisi. Woyi mndru ikao handjiya pvo hakomate. Handjiya pvo hakomate tsu yadja kunipara. Ya Latwif. Ngiya pvo hakomate tsu yadja kunipara. Ya déranger direct. Ngamlawo harumwa point iyo, nidje harumwa point ye indrwadjina. Za mwando, Usiku navaye tricot ya Abdallah Abdou Hassan. Apvo ndapvo nalala namweshelea, namwona tabirini. Pvo Mnyezi Mngu yadjo muhifadhwi, ya muhifadhwi, insha Allah. Abdallah Abdou Hassan, haukaya wantsi nde walo hunu, wa babu hawo, ye batani. Sha Abdallah Abdou Hassan wende msubutu wahe masiwa yahatru. Wanadamu mdjo waona wababuhe. Wababuhe hunu Farantsa, hasibabu politique. Wao tsi wanadamu walo na hikima na upvezo wa matso wambao kweli. Wende mwamba kweli waeshe, shi wadunga pvo piya mafitsi. Swamahani. Ketsubidi unipare na hunu wono kanga mi en direct, s'il vous plaît, mkana baraka. Wono kanga mi en direct, huni wono unisuive, hudja ngo paro. Ndo iwaeshe. Na djadja ida, idjo kili mne maskini. Ngono mna mwanamshe tsola, mna, tsaba mna mwanamshe. Ngwambo ukaya hari zinu kazi yani huzuni tsi zambi. Eka u mwanamshe hantsi mdrume waho ya hutseleyo wana, ya hutseye, ya tsene fami, eka yo solution. Kazidjani husu sha ngamdjo zamba. Est-ce que c'est pas toi, la femme que je parle ? Ngamdjo poser masuala. Eka we tsi pirate. Est-ce que tsi ndawe? E mdrume waho eka zifanya. Wambo tsi problème yahangu. Ngamzambo wakati kao mi mwana Mkomori. Leba yalo hudja ngadjo hudja sontsi piya. Ye crise yadja harimwa entsi ridjila sontsi piya. Ngamhambiyo we tsi djidja ida tsi djindopvi. Ça se pourrait que mdrume waho yo uzifanya, nde mana wambo helilo. Hauka ntsi ndrongo ya mafitsi. Wala ndjavumbuwa, emba mdrume waho. Ndjavumbuwa, emba mdjiya. N'importe quoi. Va au diable. Je t'ai pas forcé de m'écouter. Ngamwambo message haina Mkomori wadjuwe, waziye, hauka zindrongo zifanyishiha hunu. Rangu ye wadjomba, rangu ye wababa, rangu ye mazababi, warende hama pvaha. Ngwandzo wale owana, wale wana wa bergewa. Efu kamtsuzi wona ngona batani ngandjo hubloki. Ngamlo harumwa ye point iyo. Mnyezi Mungu nahifadhwi Abdallah Abdou Hassani. Ngamdjo harumwa ye point ya saya. Nilongoze owadzadze, ma belle-mère ya mwanamshe hatru tsoyi Maore. Haukaya wa Maore warifayi ngwarifayiyo. Rarandza rakaridjandza. Kamna udjuha mdje mwambe ndrabo na mafitsi. Wa Maore warifayi ngwarifayiyo. Harumwa ze mbili warendao piya harumwa ze ndola. Ne maesha mayikao ngarwahentsizoyo. Haukaya wanu wabaliya makartasi ya shifarantsa wa Maore. Kwadjabaliya récépissé, hama ndeli rikobaliya récépissé. Na pvwele ze récépissé riziparisao, ngariziparisao hasibabu nda ukari walola. Hau acte de mariage. Shi mahaba yahatru. Ni wanashe hatru wa Maore. Waronesa, warandziza, warandza, owadzadze, owababa hatru, wahundra maesha. Rangu à l'époque jusqu'à maintenant. Rangu à l'époque jusqu'à maintenant. Karina udjuwa uhiba hasana. Hauka ngapvo ndji bo tira, pvanu kahwambe helilo, yapvo ngodongo eshelezeza, ngamdjo zamba ukaya mzidi urenda nayi. Mzidi urenda nayi. Ngamdjo siputira migaranisa 50%. 50% yaho wanawashe wa Komori, nani wanaume wa Komori, mhundru maesha somo wanawashe wa Komori, wanawashe wa Maore, mhundru maesha somo wanaume wa Komori. Ayi wa Maore. Mbaliya maroho mbi. Yahandza mdrone nda wanadamu hama nda wanu. Mtsogo wadunga wahentsiza wana na wana na watsimbambi ntswabili. Subhanallah. Kamdo shukuriya ndjema. Pvazi na mundeye bo makaliboshi. Nusu yahe makaliboshi wa Ngazidja. Vous pouvez m'insulter, de dire la vérité. Na mrantsi ba ulisa. Mnyezi Mungu naripvwene shari shanyu. Na mwambe kamtsina mahundra, na si ngasi harumwa entsi yinu, windji wahanyu rangu wazee wahatru à l'époque, jusqu'à maintenant. Ye manga rakawidjuwa, yo Bushini na Mayotte. Ngapvo wadja hunu, mi ndjaparo nda Maore, ndjaparo nda Maore, tsidja Farantsa direct. Sha owindji Waho wa Komori, wapviri Mayotte wadja, hau wadja Farantsa walola wa Maore. Ho warenda nayi, hasibabu nde zi famille fantôme, zilo harumwa ze midji yahatru, ya ukaya, pvanu bwetera muwe mwana wa Pvuha mdjini, ketsubidi ubaki ndo ne mwana mshe Maore uwo, hata hale, n'importe quoi. Niyabike za ya lulu. Niyabike za ya lulu. Mahaba yanu, yo important, profit na ilawe, haukaya profit nde iliyo harumwa, si wa Komori, ridjihantsi kasi wanadamu wa profiter. Mwanadamu Mkomori, hau bo mwanadamu, tu sais pas quand udjoka waswili Mnyezi Mungu ya humba mwanadamu Isilamu. Tu sais pas quand. Tu profites jusqu'à quand? Ngamwambiyo mdzadze tsoyi Mkomori. Ikao izo yafanya zishiliza mpaka. Merci Père Nabuhani. Ngamwambiyo mdzadze tsoyi Mkomori. Hauka mdzadze woyi hapvuwa mwaha. Nge iho Komori, hanika mwanamshe twalaka Maore. Hamwambiya katsi hufunguwa twalaka ndraru. Ha dzina lahe mwana hangu, subhanallah. Rangu ntsu ndayi. Rangu ntsu ndayi ya Latwif. Mdzadze yafunguwao, mdzadze Mkomori, ye mwana haho hadja manga, il était clochard, par exemple. Kadjakana hata situation, kadjakana hata papier, hadja hunu hahundru Maore, hamwandza, hamwandziza, hamtukuza mrenge, hamtrondani, habaki djuma tambu, rahidja lisofanya hazi, hamlisi, hamnusu, hata wakati mwana haho yahundra maesha, yahundra makartasi, yalona carte bleue, yashinda yandjia harumwa mitsango, ya partage odene mdrumshe, ye mdrumshe yatsumsasanya, sha yambuliya yawa hao hao. Yasiha Komori plusieurs fois. Yahundra maesha sababu nde mdrumshe ula. Mdzadze wahe ngondo wamtsaishiye mdrumshe. Finalement wambiye mwana haho ukaya bahi mi nde nimparao nimfunguwe. Hauka mi nde nahuzaya. Est-ce que izo ziparo fanyishiha? Est-ce que izo ziparo fanyishiha? Mdzadze mwana yo ufunguwa, ma belle-mère. Kamriya Mnyezi Mungu. Nde yazaye mwanamshe, nde yazaye mwanamme. Mdru natsidje hana nde ndrongo tso urendwa. Mnyezi Mungu hadja mremeni mbuda. Mdzadze, fikiri adhabu ya kabrini. Mdzadze, fikiri maudu yaho. Mdzadze, fikiri matsozi yahe mdzadze. Yadjo ulila yambe alhamdulillahi ze nvu zahangu. Ye mwana haho ngodjo mona uka ngena maesha. Na pvala Mnyezi Mungu ngumpinise. Kapvatsi djoka uparo djo henda. Ça fait mal wakati ikao mwanamshe uwo hanepveshe vocal. Wikao huihentsize harumwa telefoni yahe mwana haho. Huihentsize mdrumshe wahe mwana haho. Tsishiya le djila hukaya. Mi nde mdzadze wahe namzaya. Tsihunika twalaka ndraru. E mwana hangu nge hunu hasa halola. Kana udjo haho. Subhanallah. Subhanallah. Ya Latwif. Izo ndizo mwadja hapvasa. Mdje mdo towa twalaka nyi wadzadze. Nyi ma belle-mère. Mwadjihantsi ya ukaya ketsina nde mdzadze mwanamshe. Ketsina nde mdzadze mwanamme. Mdjihantsi ka nyi nde mwandzo mgérer ze mariage. Mmenye ze nikahi. Mtre fitna. Hudi wazaka wa mwana haho. Hende manga. Hende harumwa taabu. Hende harumwa souffrance. Pvwaka wangazidja wendji. Kwadjamona hindru. Pvwaka wendji, wendji, wo mdjini hanyu kwadjamona hindru. Hadja hundru mwanamshe, Maore, wa roho ndjema, riamini ka la plupart yahao piya. Karidjamba wanashe wa Maore kwaritabisha harumwa ze ndola. Karidjamba wo kwaripinisi harumwa ze ndola. Sha ngaridjo hamba ze kweli wakati ikao zi mérite rizambe. Wanaume wendji wa Komori mrendwa ndjema, mrantso wana mwende zanyu, mwarentsizi wanashe watru wa Maore, ngwao harumwa taabu na souffrance. Mwarentsiza wana watsanu, wane, wararu, 10, mwende zanyu, hari pvala uka utuma ohanyu. Na mdodjuwa ya ukaya, Mnyezi Mungu katsudo homo lipva. Ngamrisidjini yosi wanaume wa Komori. Sa risidjini harumwa ze kabila, upande ikao kartsunikwa hata uaminifu, hasibabu nde ze comportement fantôme, ne ze ndziya mbi ikao ngamzifanyao. Ya Latwif, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema na mwiso mwema. Mdru yadoelewa ukaya mwanadamu yarenda mdru ndjema, wo mdru zishukuriya. Wo mdru kazirantsi. Mdru zamba. Mimi Twiramu, hayini yanirenda ndjema mi uzamba. Hayini udjoka utukiwa yatukiwa, sha mi uzamba. Je suis honnête. Namrentsi. Mdzadze mkomori ikao ngawe Komori. E mwana haho nge yuho déjà ngasina 2 mois. Humnika mdrumshe, humloza mdrumshe, hupare mdrumshe wahe mwana haho, humwambia ukaya, tsihunika twalaka ba mi nde mwenye mwana, ye rangu ntsu ndayi za paro ufanyishiha harumwa usilamu wahatru. Est-ce que mdzadze mwana yo udjuwa utowa twalaka ya Latwif? Est-ce que mwanamshe wa mdru yo udjuwa utowa twalaka ya Latwif? Subhanallah. Mdzadze eka ngawe hindru iho Komori, hasibabu yahe mwanamshe woyi, parce que mwanamshe woyi habuwe roho yahe usoni mwe mwana. Mdzadze eka mwana haho hadja haundru nyumba, hamkaziani nganyina maesha, hasibabu yahe mwanamshe woyi, hauka mwanamshe woyi kadja mbaliya ha unafiki, hambuliya ha roho, haniya insaf, hamonesa ya ukaya bo she ngamhandzo, nami ngamdjo timizi miadi nda mi nawe, nami ngamdjo fanya hata hanyu wake hindru, nami ngamdjo hutoleya makartasi. Hazifanya. Hahutoleya makartasi. Ngawe wa permis. Hosi ha Komori solution. Hwende hulola. Be haze twalaka wewe bo kariboshi. Par exemple. Sha ngo niko mdzadze haho be he twalaka. Subhanallah. Ndizo mdrumshe haho ngu para hata kutsudjusa. Subhanallah. E undo usilamu rilo nuwo. E inde ze ndjema ndjema ndazi. Utukufu nda urilo nuwo. Wakomori watukufu. Yo djoka ukusuri hana kusuri. Yo djoka undeya na ndeye. Na rirentsi ze roho mbi. Ba ye yandza mdru ndiye yaona mdru harumwa taabu. E yatukuza mdru ndiye yarenga mdru wakati ka mdru nge harumwa souffrance. E yandza mdru ndiye yaona ka mwanadamu wenge hunu ngu taabiho. Ya Latwif. Mwanamme mkomori. Ngodjo manga. Kutsina maesha. Ngawe blédard. Hundru mdrumshe. Hahutukuza hahwandza. Hahuhantso hahe wakati ka kutsina hazi ufanyao. Ba kutsina kartasi. Huka djuma hula, na ulala, na urema, na umtsondzo, na mkomeyo, na mfanyo. Hwende hata wakati wadja wa makadara ya maesha. Wakati le mdrumshe haho ngomwono ukaya katsina valeur. Pvanu mimi mwana nazalwa mdjini. Pvanu mimi tsipvuha Mbadjini. Pvanu mimi tsipvuha Moroni. Pvanu mimi tsipvuha Bambao. Pvanu mimi tsipvuha Mitsamihuli. Il faut nende nalole hatru, subhanallah. Ya Latwif. Huka Komo, huka Farantsa bo Thuram. Kudja hundra mwanamshe Mubasha. Kudja hundra mwanamshe Mbangwa. Hubaki hunu Farantsa. Uhundru mwanamshe yapvuha harumwa Mbadjini. Uhundru mwanamshe yapvuha Maore. Uhundru mwanamshe yapvuha Mitsamihuli. Uhundru mwanamshe yapvuha Mahame. Hahuono kawe mwanadamu na pvala ho mdjini hanyu ngapvo wandru ikao walo hunu manga. Kwadja huona kawe mwanadamu. Kutsuona ya ukaya. E yahurenga harumwa taabu, yahutowa harumwa shida, yahuhantso hahe wo nde yahwandza. Mdji hindri ulo hunu Farantsa watsona wa manga? Mdji nda ulo iho Komori utsona manga? Mdji nda ulo iho Komori utsona ma je viens? Mdji nda uka vacances ngedjilo watso udja wa manga vacances? O mdji wo kadja heya iho Komori. Haina mdji ngona wa manga. Yapvo mwana yapvuha mdjini. Yadja manga, yatsunga mdru mo mdjini hawo yamtamanani. Yatsunga mwanamshe mo mdjini hawo yamfikiria. Yatsunga mwanamshe wapvuha damu ho dzima yamfikiria. Utsidje hulondwa ndjema ni mwanamshe Maore, uono ya ukaya ye Maore ha mérité. E mahaba ya manga ya profit, sha kadja mérité mahaba ya kibinadamu ya je t'aime mon cœur. Je t'aime mon bébé. T'es l'amour de ma vie. T'es au fond de moi. Sache bien que vraiment, je sais pas quoi te dire. Le sentiment que je ressens pour toi. Izo ngazifao. Harudi tsena, o wendji wahatru, ze je t'aime zo ukaya wakati wa hawara. Ze mon bébé, zo ukaya wakati wa hawara. Mon amour, yo uka wakati wa hawara. Je t'aime, yo uka wakati wa hawara. Sha mololana zo hufa. Subhanallah. Wandru wololana zo hufa. Haya namwambe Thuram ngodjo wambe hilo parce que la kudjalola. Kamombo Mnyezi Mungu. Nolole mdrumshe wangu ya Paris, tous les mots. Ikao zo doux. Subhanallah, ya Latwif. Ye pvanu mahaba ngayo bange hawara. Sha wo mlola pvala déjà katsina valeur. Ngodjo mwona ukaya nguriso. Wende wadunge mo ndziani wone ka ngudjiso. Umeta en souffrance ye mdrumshe waho ya mérite. Umwandze, umwandzize, ya mérite. Haina wakati u excité. Haina wakati ubande, umdjibize. She mdrumshe kuna hundra wakati wa u excitage. Je suis fatigué. Ola opvondze ngudjo da wone mdru adjina wende ula wao. Ola ngudjo excité. She ye ulalo masihu, haufanya ze massage, haupishia huli, hauhandza, kuna uhundra namna ya ushinda u excité umdjibize. Subhanallah. Subhanallah. C'est la vérité. Ça va faire mal aux gens, mais c'est la vérité. Si kari excité, si kari kana mahaba. Eka ngasi ndini wandru washe hatru. Ye mdrumshe waho nyi ushinda mfanya une semaine, deux semaines. Watsina ukaya hamba chéri kawa. Chéri kawa, s'il te plaît. Sho wakati la j'en ai marre. Je m'en bats les couilles, bitsilemewa. Ola opvondze hudungu bisi. Bo mdzadze bara, ça va. Ngawe dje? Sabu c'est bon. Wakati la ngoma ngalo la ngoma nduni, hata uya witswa dju, vraiment. Kutsunike numéro yaho. Na pvala ngawono wa halal. Ngawono wa halal. Ulo dahoni haho. Udjo djuwa haina wakati. Udo henda uikarese. Na uyandza. Na uivama. Na uidoleya. Subhanallah. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mngu yarinike mwiso mwema. Mnyezi Mngu aridjaanlie rike wanadamu wa ushukuriya ndjema. Rido djuwa ya ukaya ika ngapvo wandru wabidi washukuriwa wa mwando. Harumwa ze taabu zilo ha iho Mayotte. Ridjoka wana wendji wadunga mwendo mwi, sha wa wana wa Wangazidja, wa Ndzuwani, wa Mwali, wazalwa ni wa Maore, ma métis, eka wadjuha madélinquants, ngwafanyo n'importe quoi, yapvo ngwao ma responsables wontsi pia. Sha wo udziro ufanyisha uhindri. Kena uziya rambe ukaya kwadjarandza warisitiri, wa Maore warandza. Warisitiri. Warinika maesha. Na mkusurihe nyi wanadamu ikao kamna udjibu wapvo zambwao. Sha wa Maore warandza warisitiri warinika maesha. E malipvo yahatru uri warentsi zo wana ngambo duna lolo mdjini. Na pvala hudja hunu mdjini hanyu bangwa la hambu kwadja huona kao mwanadamu. Kwadja hukonte kawo hindru. Upvuha Moroni ho Basha bo Tiramu. Ngapvo wana wo Irungudjani, ngapvo wana wo Basha. Kwadja huona kawo mwanadamu. Udja uhundru bauwa la maruru. Lapvuha Mayotte. Ladja lahuona ukaya Tiramu. T'as bien accueilli chez moi. Bienvenue chez moi. T'es un homme. T'es un mari. Hahurenge, hahwandza wakati wa shida. Hahwandza wakati kakutsufanya hazi. Ye malipvo hindri. Zidazi, taabu, makalima mayi, familial, mdzadze ulo Komori, yeshele yandru, udo djuwa, ya ukaya, yeka kudja shukuriya, ye mwana haho wakati kao, kadjaka na ndrongo zahe, kadjaka ushinda hupvesha 50 euros, kadjaka ushinda hupvesha 20 euros, o wakati ya hupveshe yao, washukuriya e mwanamme. Washukuriya ye mwanamshe ya mrenda ndjema, ya mtukuza, ya mnika situation. Wamba, Mnyezi Mngu nabariki mdrumshe wahe mwana hangu. Be katsi ndaye, e mwana hangu kadjadjo shinda nipveshe 50 euros. Sha ye malipvo bo wadzadze hatru, ndo upveha twalaka. Ndeze twalaka bo wadzadze hatru. Subhanallah. Wadzadze mlo Komori wandru hukana baraka wadzadze hatru watukufu. Madjisa mbe pvanu. Na mshukuru wandru washaho wana hanyu. Watsongo wana hanyu walo na maesha. Watsongo wana hanyu walo na ani, walo na souvenir. Watsongo wana hanyu walo wanadamu. Mtsidje mdru ambe ukabotira pvanu pvanu moyo mwana wada, n'importe quoi. Yeke mwanamshe we, par exemple, kadjanrenga na hundra maesha. Yaani ka situation. Ndjo djadje Komori ndje nuone. Ndjadjo djwa hudja. Yeke mwanamshe we kadjanrenga yanika maesha. Ndjo shinda nifanye hazi nuhere hindri Komori. Mdzadze utsiliwaze ko mdjini hanyu ngauna ma jeux vienne. Mdzadze utsiliwaze ka hunu nganyina wamanga. Mdzima harumwa ndo. Yadjuha yahimile mwana. Yamba ngutwe mwana ho manani. Yambe ngwandzwe mwana. Kudjaona hata mdzima harumwa wamanga wo mdjini hanyu. Mdzadze. Nariye Mnyezi Mngu wadzadze hatru ndo hukana baraka. Ritsidje ripvamba nukwamba fitna. Namletse wanashe wanu wani wa respire en paix. Namletse ze couple zo wanani wa ze vive en paix. Mletse le fitna la handza mtrie ze ndola zenu shonga. Mletse wanashe watru wa nshida na romao. Mtsidjilantsi ukaya nyinyi nde ma ambassadeur, mlo harumwa unafiki, mwandze mdo manisa ze ndola. Hauka pvanu hata ngapvo wanawashe walo no wanaume hawo. Kwatsina hikima ukaya ngwao ndolani, sha ngwatrao fitna na wanaume hawo warudi wandru washe hawo mbi. Ya Latwif, nyi wanadamu hindri swafi. Yeka itsoka ndawe, ngodjuha avec tranquillité. Ndawe ne mdrume haho en paix. Ngwandzo mdrume, mwana mme haho, yakabishe mwana wanu. Ya Latwif. Mnyezi Mungu nandike taufiki. Ridjo djuwa ndjema rarendwa. Ritsidje ridjihantsi kasi ndo wanadamu ikao karina uparo djo kubali ndjema. Namletse nyi wanaume. Mrulele ye mdrumshe ikao kadja hurenda ndrongo. She mdrumshe ya hwandze ya hwandziza, wo mdru kamlole ya, wo mdru kamrende mbi. C'est vrai. Ho mlole ya mlole avec fierté umweleze bo she. Badi mi Isilamu. Ndjo handza mdrumshe wa pvili. Ntsoka tsifanye suna pvangu. Mwelewane shu binadamu. Mpartage shu binadamu, wallah. Ngedjo mkinishe mdrumshe haho, ngerambe apvasa actuellement. Owadzadze wendji wadungao Erdarasa. Owadzadze wendji wa Sheikh Fundi Djibril. Wandjia imani kwadjadjo hara ika mwa proposer avec fierté. Sha roho mbi, na muomwi, na ndrongo ndziro, ritsongo ukantsi ha udjirendana ya Latwif. Ewadzadze hatru kwatsuelewa ukaya weye nde mwana hangu, weye nde mdrumshe hahe hazade naye. Déjà ngwaona damu, ntsimtabishe, ntsimmettre en souffrance, narentsi le fitna, sha mdjihantsi kam, zinu ngapvo wadzadze ikao ngwakusuliao pvo na bweze kweli. Hauka wadjihantsi ukaya, izo objectif wao wamenye ze ndola za wana hawo. Namletse nyi wadzadze, namre Mnyezi Mungu. Namfanye ndrongo za ntsonga maudu mwaswili Mnyezi Mungu yarumba, mwambe, ya Rabbi, mimi mwana hangu ntsuka mnika conseil sha kadjaka wishiya. Ya Rabbi, mi tsika handze belle-fille wahangu. Ya Rabbi, mi tsika urespecte belle-fille wahangu. C'est ça. Wadzadze, narentsi empreinte ndjema. Narentsi ze empreinte zatru zike ndjema, s'il vous plaît. Ritsidjihentsi wanadamu wa pewu harumwa ye dunia inu. Ritsihentsi empreinte mbi harumwa ye dunia inu. Lo mwanadamu nge wa shati ndzima na tricot ndzima, ngudjihada yo maudu yadjoka djedja pvae veste, yareme na koshi la 100 euros, yaduwaze ukabala haka wa tricot ndzima, ne tricot ile yaka umhuliya nde mdrumshe wahe, yaka umnika maesha. Wakati la djono na costume na kati-kati. Ça se peut que t'es vieux maintenant, n'importe quoi. Ishiya, laisse-moi tranquille. Izo ndizo wanashe wahanyu, wanashe watru wa mérité. Kwadja mérité izo. Kwadja mérité, s'il vous plaît. Hauziya. Ndo ambiwa wadzadze hatru. Rambiwa wadzadze hatru wa udjimlifu wahanyu. Namre Mnyezi Mungu. Namre Mnyezi Mungu. Mère enfant, ça se pourrait que t'es une maman. Ndjaelewa, yeka ye mwana dolo wa pewu. Wallah. Wallahi na Mnyezi Mungu. Yeka belle-mère, mdzadze wahe mwanamme, e mdrumshe wahe mwana haho ngomlauliyo ndro, ngomrongozo ndro, wallahi kamna uparo djenda tamane. Zo tsu hadisa hula. Na mdrumshe utsudjwandza mdzadze wangu ndjadjo mwandza. Ndjadjo paro djo mwandza. Jamais wala ndjadjo mwona kaye hindru. Sha nde katsirambwa ukaya mdzadze hangu ndo ulo wa pewu. Eka ipasa maturamu yake wa pewu. Na mi ngamrambwa ke mdrumshe hangu elle est très gentille. E mdrumshe hangu ye sage. E mdrumshe hangu ye namase, wallah. Ntsina uziya kakani pva mdzadze hangu mba hindru. Sha wallah. Ndjadjo paro djo mnika haki. Ndjambiya bo ma, hudiwaza katsi djamanga. Pvona djamanga. Tsika mdru hindru. Tsifanya maha minga, tsishindi tsupva hindru. Ngamina mdrumshe. Tsihundru maesha. Mshukuru mdrumshe woyi. Ndawe nde babu lbaraka wahe famille. Parce que c'est à cause d'elle rilo hindru. Sha ngamhunu hata wadzadze, ikao wadjihantsi uka ngwa forcé wana hawo wawanike wandru waume, ikao wandru waume wale wana hawo kwatsu wandza. Wanashe hatru kwatsina hata shwa. Pour le bien de nos mamans. Pour pour le bien de nos parents. Ngwa accepter we mariage. Sha, mdzadze ndo djuwa, ya ukaya, pvala ngo mettre mwana haho en échec. Hauka humnika mdrume yatso umwandza. Yapvo ndo djuwa ka haini zidjo hundre mwana, ngawe responsable. Haini zidjo hundre mwana, ngawe dhwamana. Izo nyi wadzadze kamtsuelewa. Nyi wadzadze kamtsurambuwa. Wana wendji walo harumwa taabu harumwa entsi inu. Wakati ikao ngamwa forcer ozamvu, wafanye zo ikao ndo mwandzao. Huduwaza ka, mwe mwana haho katsumwandza, pvala ngodo yaenshi, mahaba nkanke, yatsomema. Catastrophe za situation. Ngazidjiliyo. Ngumhentsizo wana, haka harumwa taabu. Ngumhentsizo wana, haka harumwa souffrance. Owababa kwatsina hata imani ya uka emzade we ihanika makartasi. Emzade we tsi mhentsiza wana. Na ntsokana imani yaho wana hangu ikao nazada mi nao. Sha hata wana kwatsu watunda. Wadzadze, nganyina jukumu ndziro. Mndru ngwambo ngamwandzo mwana hangu ntsina mswihe tembi. Sha namdodjuwa ukaya eka mwa forcer, ne mwana nguhu respecter ngudjo kubali. Sha dodjuwa uka haini wakati yadjo ulala, katsuhundra ruku, ngawe responsable. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Wasanyu djuwa utsaze ndola ndimdjiya mwandze mzimenye. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema na mwiso mwema. Harumwa ye bamondi inu, rihentsi empreinte zidjo ukana maana, hosoni mwa Mnyezi Mungu ritsende rihasara. Ritsidje ntsi kasi nde maprofiteurs. Mimi nde wandza, ngamwandze mdrume mdjini, yalole mwana hangu. Na pvale mwana hangu hangalia, maman, je l'aime pas. Maman, c'est pas mon style. Maman, j'ai quelqu'un que j'aime. Mdzadze ambie mwana hawe, bo mwana ha, yeka ngawe na mdru umwandzao, ye mwanadamu Isilamu, yena twabiya ndjema, ye tsi mlevi, ye tsi mvura bange, wallahi, il est le bienvenu chez nous. Sha pvanu izo nyontsi piya nyudjuwa uzifanya ndi tsena, msihi mzikadamisa. Hauka ngaronao ze nyikumbi, mzifanyao. Ngampréparo ze mariage arrangé. Zifanyisha ndi tsena mdji, utsimbule hata ahumitsa. Pvanu mfanya ukumbi bo mwana hangu, sha utsiraha utsike mziro, n'importe quoi. Izo piya. Ngamdjuwa amba ngamumakeni respect, mi umwandzani wallah. Mi umwandzani wadzadze hangu. Mi umtukuzani wadzadze hangu. Sha narambe réalité ridjo hundra solution. Narambe réalité ridjo hundra solution watukufu. Narambe ze kweli ridjo hundra manufaa watukufu. Narambe zidjo urifai hunu duniani na akhira watukufu. Hata mpaka nde yapvo. Je suis tellement désolé. Eka itsoka tsindjiya nayi, sha ze ndrongoo ngazi ndao ha udziro. Wadzadze hatru kwatsina hata mba irumbi, ya ulewa ya ukaya, ketsubidi usaribie mwana, umnike mdru. Wala mwana haho yarentse mdrumshe wahe, bahari ngawe na waho umwandzao we mdzadze. Subhanallah. Halafu we mdzadze, watowe ze twalaka. Wafunguwa ye mdrumshe wahe mwana haho. Riamini uka si Wakomori rihundru maesha, rihundru faida, hosoni mwa wanashe hatru wa Maore, warandza, warandziza, waritukuza. Wallahi na Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu kana ukaradhi nanyi. Eka ndo handza nyi wadzadze hatru, kakamwelewa, ya ukaya mwana haho emana yasa vacances, nde mwanamshe Maore ula yamnike mapapier. E mwana haho yasa vacances, emana yasa vacances, nde mwanamshe Mngazidja ula yamnike papier. Nde mwanamshe Mndzuwani yamnike papier. Nde mwanamshe Mmwali yamnike papier. Sha mdji hantsi ya ukaya, on s'en fout, ye mwana hangu asa hundru maesha, apvaha nge wa udja Komori, ntsutsaha ndjuwe, rantse mdrumshe waho ba ngamina mwana, tso idjo mlele wo mdjini. Subhanallah. Halafu we mdzadze watowe ze twalaka wanika mdzadze wahe mwana, e mdrumshe wahe mwana, ndo djuwa ukaya izo kazirendwa harumwa Usilamu wahatru. Mdzadze kadotowa twalaka. Izo kazirendwa. Yo mtrandiye sharia. Izo kazifanyishiha. Na mi ngamwambiyo le kaliboshi lahe mwana, katsunishangaza. Hata nganimwambiyo. Wallah. Yeka nde helilo, ngodjo, hwende ho uso ngodjo rodjeyi hele dingo. Parce que ye matsozi yahe mdrumshe, yayalila, Ne taabu lio ne mdrumshe waho. Wallahi na Mnyezi Mungu, ngwende hauso ngodjo dja hadingu. Hauka ngodjo redjei mdrumshe waho, ho miduni hahe. Wambe bo she nsamihi. Hauka ya tsozi la mdrumshe, la roha, ha usikitifu, na taabu, ya mahaba na nyandzo, ya latso mwamala wahe, no umuluku wahe, ye wafanyo hanyu, ye wawaho hanyu, ya unoka wende mdrume hangu, halawa harumwa taabu, ya hwandziza, wadja wamrenda nayi, wallahi na Mnyezi Mungu, ngodjo dja hadingu. Mdzadze rahe mwanaho, Mnyezi Mungu ngudjo mbesha le bala, tsaha solution yahe mwanaho ne mdrumshe wahe, she solution tsi message mbi, na makalima mayi, na hamba ukaya tsi hufungua, ha dzina lahe mwana hangu. Ngamtsaho samaha, eka itsuka tsindjia nayi, hau tsamba kalima lenda nayi, haukaya ntsina uparo wambilwa hadisi, yendao nayi ntsudjo yamba, ili ze ndrongo za change, hauka sontsi pia ni mdru nge dhwamana ne mwananya. Sontsi pia hayini mdru nge responsable ne mwananya. Yeka ridjihantsi haukaya sisi wanadamu wa nkozana, wallahi ngaridjo ula hasara. Hosoni mwatru pia, ye yaona ndrongo zenda nayi, yatsushinda ziharaza ho muo, yaziharaza ho muhono, yazikoziza, wallah, uwo Mnyezi Mungu kana kauparo karadhi naye. Essaye uziharaze he hanywa yaho, eka kudjashinda waziharaze he hanywa yaho. Essaye uziharaze he roho, eka kudjashinda waziharaza, wazikoziza he roho. Essaye uziharaze ho muhono, eka kudjashinda hadi wakati Mnyezi Mungu yadjohu ona ukaya hwandza huzandziza, huzikoziza, uziharaze, waharaya, wakati wo Mnyezi Mungu udjo hupvua ne le bala, sheka mhantsi ukaya ntsi zambe, zadjo change, hau wasaya wadjwelewa, hauka ndjaba wandru pia ngwadjwelewa, sha laanla kanga wadjwenda tawandji imani zo kweli. Wanu tsidja hunu hale, ndjahundra mdru wa mdjini, ndjahundra mdru wa he région, tsidja tsundru mwanamshe Maore, tsundru mwanamshe wa différent, wa he région hangu, hanandza na bo mdjini hatru, ngasina wendji, ho mdjini hatru, nga wanawashe wendji, wa ho mdjini, kwadjanona hindru, kwadjaniwaza, kwadjantsaha, kwadjantukuza, wallahi na Mnyezi Mungu bo watukufu, wallahi na Mnyezi Mungu, eka ridjo handza ripanse hadisi iyo, ngaridjo kana imani sontsi pia. Ngaridjo elewa. Efasiri ya mdru yarenda mdru ndjema. Ngaridjo kana irumbi. Hata mpaka ndayapvo. Ngamtsaho samaha. Eka itsoka tsindjia nayi. Wendji wahanyu kamdjadjiwa ni message yahangu. Ndjadja pvanu ili hautsoza adabu. Sha tsidja pvanu lancer message. Ikao la plupart yahao ngwadjo yelewa. La plupart yahao ngwadjo rambua. Uka zo tsi ndjema. E message yahangu, tsindjia harumwa nukta mbili. E nukta ya mwando, mwanamme yarenga e mdrumshe, ye mwananya he mdrumshe wahe, yammitsa, ye mdrumshe yatsuona uka e mdrumme hafanya erreur, sha hafanya erreur waye she nde mwananya, yatowe mwananya hondani, ye mdrumme yalio yapvatsu ngumwambia narifanye rimsise Komori. Subhanallah. Wakati kwa mwanamshe akambie mwananya, ndro, ukaye mdrumme hangu ntabishi, mdrumme hangu ndérange. Karidjanike mwanamshe we haki. Karidjamnika haki. We accepte. Sha ha essayer. Hambie mwananya ke mdrumme hangu ntabishi. Mdrumme hangu ndjio. Mdrumme hangu nibaloze ndzia. Izo zontsi pia ha essayer. Yapvo bo watukufu. Izo ndrongo ikao, rizambe zizie, rizikozize, rizizambe la plupart ya wandru wadjina, ngwadjo udjua, ngwadjo yelewa, waone ukaya wontsi ubinadamu, la plupart ya wandru wadjina ngwadjo ona ukaya, ntsi ndo mkoba dzima, wontsi usilamu, mdrumme kadjo angalia, ye mwana ya berger ho dahoni ba wo mwana, mdrumme kadjo angalia, o wana wahe mdrumshe wahe, mdrumme kadjo angalia, o wananya he mdrumshe wahe. Sha yo ukana mbaru kuhamba roho nkuu, henu ulo dahoni yaone ukaya, woyi mwana, dja mwana. Yo nde makalima randji yapvo zontsi pia raka uyamba. Eka itsoka tsindjia nayi ngamtsaho samaha. Hauka ngamdjo kaya wanadamu pia kwana utsoka content. Sha yo droit yahao, hata mpaka ndayapvo. Longue vie à vous, nos sœurs mahoraises. Longue vie à vous, nos sœurs comoriennes. Rike ma solidaires, ridomba ze dua Mnyezi Mungu yarinike taufik. Mnyezi Mungu yarinike mwiso mwema. Harumwa ye dunia inu ritsende rili hasara, ye makati ridjoka waswili Mungu, haukaya kitsulaha, sha ye dunia ngendao mbio. Yeka mdru kadjelewa ya ukaya, hunu mahalani radja rilawe, wo mdru yala hasara. Sha ni mdru djodjo kaya tsidja ngamdjo lawa, ntsina kaubaki, wallahi na Mnyezi Mungu, wallahi na Mnyezi Mungu yaneomba, ngaridjo uvuka. Ngaridjo uvuka. Hata mpaka ndayapvo. Boum. Longue vie à vous.